Okay, breaking news kita, no? Kakaabot eang iya sa Banga MPS dayang rescue vehicle, no, it MDRRMO Banga, nagresponde, no, sa dayang ginasugid biktima it pagpanghabo. Initial naton nga information, mga kasimanwa, daywa rong biktima it pagpanghabo. Pero with all due respect kay man daya sugid hay pinamilya lang man, mga kasimanwa, ro mag-asawa rong nabiktima it pagpanghabo kara gid nga agahon sa sangka lugar iya sa may banwa it Banga, mga kasimanwa. Ro suspect, senior citizen, no, mga kasimanwa, ag tawag ba kara, ana nga umagad man, nag-unga mismo ro ana kara nga ginhabo bangod sa pilang ka mga bagay o indi pag-intindihanay, no, mga kasimanwa. Makaran na iya lat-a man gintratar, nag-abot ngani iya ro MDRRMO rescue vehicle it Banga para nga taw-an it first aid ro mga biktima, ag ro istorya naton kaina, rong senior citizen nga suspect, sugid na katon, imaw allegedly ginhaboy it bato, no, kaday kara nga eaeaki nga biktima, mga kasimanwa, rason nga bumunot sang duko. Bitbit eon kaina ngara it aton nga Banga MPS rong daya kara nga kuan, daya kara nga sanduko nga gingamit. Maria Josep, rong mga ayam, kaabo. Okay. So, sa makaron hay naya nga, okay, ka-pull out, na-pull out eon do. Nakaron nga ginhabo, mismo na nakaron nga, mga kasimanwa. Standby kita sa development daya kara nga insidente. So, basi mangan-angan ma-pull out man do rescue vehicle, if ever, kung kinahanglan pa nga daehon gid sa ospital ro daya kara nga mga biktima, mga kasimanwa. Nagapanugiron kaina ro senior citizen nga suspect hay. Bantayan pa, by the way, iba pa nga mga balita halin iya sa aton karon nga Banga Municipal Police Station, mga